E kuʻu Akua, kuʻu Haku, ke kumu o kuʻu haʻehaʻe, i ʻimi nō kēia ʻo kou mea lawelawe, i ka moe ma ka malu o kou lokomaikaʻi, a i ka maha ma ka nani o kou aloha. A nonoi aʻe hoʻi i kou mālama a me kou hoʻomalu ʻana mai. Noi haʻahaʻa au iā ʻoe, e kuʻu Haku, e hoʻopale maila kou maka moe ʻole i ka ʻike ʻana aʻe o koʻu mau maka i kekahi, koe ʻo ʻoe. E hoʻoikaika hoʻi i ka hiki o nā maka e kūʻike i kou mau ʻōuli, a e hoʻomaopopo i ka ʻalihi lani o kou hōʻikena. ʻO ʻoe ka mea nona ka hōʻikena o ka mana poʻokela i haʻukeke ai ka mana nui. ʻAʻohe akua ʻē aʻe ʻo ʻoe wale nō, ka mana loa, ka lanakila pau loa, ke kaupalena ʻole ʻia, na Baháʻuʻlláh.